çıkıyoruz içeri. Cevap edeceğim. Teşekkür ederim. Arkadaşlarımız Ali. Ha. Ya o kana hatta hocam. Hadi araba, hadi araba dene dedi. که خواهیم دشاوتی امسری در همیان سلوک دکی ام پر بجنو خوال باوت تاوینی ام همو شهید خوال بیلی ام دقیقه که ساگی دروشش بو شهید من این همه رز گردم سای خواهی تو ما شوید Riyarın hayatı afeme. Bana afanlar. Am dastayke. Am dizde hamu şehidin var. Hamu tengur rengeno. Am o piruzdu ki. Am bezna farber hamu dayı kelmeyi şehid adı tavini. Ama sıkı. جوان ما قاتل ترن او چقدر دست خواه آمدن جوان ما اما تمو دایم بره جا جوان خوابی اما بره جا شهید خوابی او چقدر یا ما تاری بکه اما هر بکی او نکار یا ما تاری بکه سیستم آما خرش راستی جی همو دنگ خواه رنگ خواه اما پیش یا ما بگی اما لو سیستم چقدر جوان ما چیچورکن لبرکه بیا اونو کاریار ما تاری بکی وی نکاری جی وی نکاری ریا ما جی حیات داری ما تاری نکه اگر نبه مقدود چه قادر دایی کلمش کستی بین من گده جی همو دایی کلمه پشید خواه سرپرازم بلا او عی بکی یه دست خوابه تو با جلال ما همی خوانده با بو روز آخه بو گلر و گیدر آخه چوی او روز بازارو دا تاریک کری ام و شهنزار دکی ام و رواز دکی چم که او جوان ما جبون آمه تبه خواه جبون جیان آخه جبون آخه رو به آخه جیان بکی بو کد آخه چوی او آب دردنشی جوان ما کری ام ری آوا بمشنی حیاتم حیفه هاشی نه این لحده بنا بشی باش بزانه او سلامه سلحه خروچید که هنگلتی بنا باش بزانه به سلحه راش بکی بنا به سلحه دانه بنا دست خواب آبه شو براد که بنا دست خواب آبه وکر که چنگی رو هم آشیدیت خواهدی حتی کنگ آشیدی هم هدی آشید که نخواهدی دما همون وکیل علمه چوهیم سوکات که رحبیتن دیدی او تا کم آشید کش مره بینه وش قندی لبینه وش همو دارا بینه بلا به باز بزانه ام هدی به قبول لاکی شواره ام هدی سر خواهد بوان آب داوینه ام هدی ریا زاروگ خواه لاگی ام همو ریا خواه بگی بلا حجات از نابشن همی تنگو تو بخواه او بگاز که من آب سینه ام پیچی گازار گابان آب بجی ام اگاب خواه بازو با بجی بلا به باش بزانه جرا پرت چما سر خانه دنیا ندانه ول بشی بازارو گه خواه ول بشی بازارو گه خواه بمشی ام بمشی ام چی جا به روشه شیش بیر نکی ام از را تشیده خواه چی مش بیر نکی ام شبیر آگل کرد نچه قتل اما گل کرد کریه چنگه روشی دیا دایی که هری پیروزم بس مگو همه جلو برگه خواهی چما مدر افقاش کستی مایی رو جلو برگه با دایی کانل برم او سیستم ها قرار
بس نهلا دل ما رحت ببه أما دل أدياجي ما رحت بك بلا بيه باش بزانه شنجي أمنا أمنا وقاقابك بشباني ويدا يحرساشي بابه بلا بيه باش بزانه أب هزار إنسان ما بك انجرتي قادة أبك انحرسادة أما هزار إنسان داني رجوة ورجواشي بمشينة أما البرجوابي وين خير أخواشي دل حرسابك بلا بيه بزانه شنجي همو دميمة همو رنجيمة عمل به عاشق کبی، عمل به رضا سرکات کبی، حتی او ابرانی محطم نگیره، همجوی محطم نگیره، بلا به باز بزانه. عمل تو مدعی به رضا سرکات کبی، عمل به ربی حتی داویجی، بلا به بزانه. چمگه اب جایی که هر، او قره چاز او رگه خواه نهیره، خوی نوا نهیره. او انسان مده ثابتی به سلاح بلا باز بزانه، حتی او سلاح ندانه، اوش بلوه کولت گشی دانا کبه. Hevale Delal, Hunemi, Sernave, Partia, Aştiu, Demokrasi, Hiradi. İro rastı, em hamginim. Çünkü em adına şeyde hodiz bini. Le, roj, ne roja hamginiye. Hevala. Bede. Şevik, şevik taribi. Çıka taribi. سر روموز کی دهات لی از دیش که بیشیم دایی که روموز کی روموز کی کنی روموز کی او شبا تاریش مرکی رونایی بوچه بر ظلم و زوره سری خانه تاوام شهید خو خواهی در کتن خوی نوا نه ایلن آرده ایف تشتیک گریک مزنه ایف دیروکا کردستان دیجی تشتیک مزنه هوه سلیخوز بر ظلمه نتواندن امجیش سایه و سرپرازن روبوزکی نتشتیک سرادنه روبوزکی دیروکا کردستان ده راستی پیشاروش ده دیروکا کردستان بینویسانده روبوزکی امه باشتر پر بکر چونکی درنیشا سرندان و برخودان روبوزکی نتشتیک بچوکه ام دیسا سایه ده سرپرازن و بر ظلم و زور دجمن سلیخانه تاوان دیسا و پیراز دکر من فاطمه همه گلوی کیف خوش بودم Öncelikle burada bize destek ziyareti için 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü etkinlikleri çerçevesinde yanımızda bulunan BDP'li kadın arkadaşlara, Romuzkili aileler adına teşekkür ediyor ve hepiniz hoş geldiniz diyoruz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bu sene bizim burada yaşadığımız gibi katledilerek yaşamlarını kaybeden 3 siyasetçi Kürt kadının adına adanmıştır. Biz bir kere daha bu katliamı lanetliyor ve bir daha bir an önce failleri ortaya çıkarılsın diyoruz. Ne yazık ki bugün hala Roboski katliamının unutulmaya ve ciddiyetsiz bir noktaya çekilmeye çalışıldığı günlerden birinde sizlerle beraberiz. Değerli misafirler, burada yaşadığımız katliamın üzerinden 431 gün geçmiş olmasına karşın olayın faillerinin ortaya çıkarılmadığı bu günlerde gerek yaşamını yitiren kardeşlerimiz, evlatlarımız ve akrabalarımız adına bu durumdan utancımızı ve büyük üzüntü duygumuzu ifade etmek istiyoruz. Biz Roboski'li aileler ve dostları olarak bir kez söyledik, birçok kez söyledik. En son 61. hafta değerlendirilmesinde de dile getirdik. Bizim burada yaşadığımız katliam üzerinden kurulan alt komisyonun bizim için artık hiçbir meşruluğu kalmamıştır. Meclis alt komisyonu Roboski katliamı üzerindeki araştırma görevi açıkça ortaya çıkarmıştır. Bugünün içinde, bugün her yerde, her şeye başvurmaktan geri durmamaktadır. Kaynağı verimli karakoluna kadar giden, ne olduğu belli olmayan, gerçek mi, sahte mi belli olmayan bir itirafçı üretilerek, katliamın sorumluluğundan hükümeti kurtarmaya çalışarak katliamın üstünü kapatmaya çalışmaktadır.
Alt komisyonun samimi üyelerine sesleniyoruz. Sizler 5-3 ile bu kişinin söylediklerini rapora geçmesini önleyemediniz. Bugün hükümet komisyonda kendisini atlamak için zaman kazandırmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi bugün kendi ürettikleri delilleri sizin de bulunduğunuz komisyona kabul ettirdiler. Bu komisyonun bizim için hiçbir meşruluğu kalmamıştır. Sizin de bu komisyonun içinde kalmanız için hiçbir neden yoktur. Siz samimi üyelere bu yapılanları protesto ederek bir an önce meşruluğu kalmamış bu komisyondan ayrılır. Aksi takdirde katliamın faillerini atlayarak ve hükümetin Rovasi katliamındaki sorumluluğunu yok etmeye çalışan bu komisyonun içerisinde kaldığımız sürece aynı sorumluluğu taşıyor olacaksınız. Bir kere daha bizi bu anlamlı günde destek ziyaretine gelen BDP'li kadın arkadaşlara teşekkür ederken, devletin buraya unutturma çabalarına karşın bugün daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Biz Roboski bulunduğumuz her yerde kamuoyuna anlattık ki devletin bu oyunu boşa çıkarılabilsin. Biz Roboski'li aileler diyoruz, yaşadığımız katliamın failleri yoksa barış da yoktur. Biraz da geç yaptık, geç yaptık, anne çalışıyor. Baba erken başlar. Etin abi, bari. Ayy. Kaç gidecek? Ayy. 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 Ay mahtaran qana anoketin. Masul hidvet, ma chezim hidvetin. Bula bas toy pardon qahir vay va bide. Bula bas dira on bikete. Bula chezim ki vekhte. Bula qatli ma dar vekh. Koke halvitski ma kere ne ya. Bula fana bezaze. Paran qana atkim. Na bula bezaze hindokem. Bude hindon novetin. Ayde khunat. Dade vet. Qatli ma vet juza bikete. Ne de. Chezim ki vekhte ne. Bu çözüm, bu çözüm, barış edip, ma çözüm edip etten. Şimdi hem insan sereme hot, insan çavan hot, in gelip kere hot.